Demiştim. See on see vahe, kui tuled eraldi rattaga, see on palju värskem selleks hetkeks, kui rupis ei tulnud teha tulles. Nüüd on jah küsimus sellest, kuidas hakkama saate see tõusub. Ma arvan, ma tulen gruppi rattaga kindlalt, aga ma mõtlen, kas ketast panna või mitte. Ma tunnen ennast lihtsalt sellest kurviliste asjade kohast tunnen. Gruppi rattaga kindlamalt ennast. Jah, see on see, et teeme siis sarti ja väljub. Pea ratas oleks, siis oleks vahet, ma arvan. Profil, see oleks palju teeme rattaga kindlasti. Kus on hea varustus. Ja siin järgselt kõik. Jah. Võtlen, noh, teel, jah, tasub. Tasub grupiga siin. Käeg on keeruline. Ma saan hakkama. Kuidas sa filmid elu?
jää siia vinduma üle nuki, noh. Ajaline kadu räägi, kui teete siia vinduma. Te kaotate iga 10 meetri peal tõttu. Ma käin korra, film finissi korra.